Ni yn un o'r gweithau ar y funud, sef ble mae'r drums yn cael ei adeiladu. A mae un gyda ti, os lle ti'n gorffen. Ni'n gwaith gorffen i gyd, ie. A dwi'n Rhys hefyd, un ran o'r cwmni. Geraint ydw i. Ie, cwmni Tarian Drums, lle ni'n adeiladu drums ac yn gwerthu nhw i'r cyhoedd. Shwt wnaethoch chi ddechrau'r busnes da? Es i astudio cerddoriaeth yn Birmingham. Ond wedyn, o fanna wedyn, o'n i'n ennill bywoliaeth o chwarae drums a teithio lot, cael lot o brofiadau gwych chwarae gyda lot o bobl. Pryd ges i plentyn cyntaf fi wedyn, dechreuais i dysgu lot fwy wedyn a dyna pryd ges i alwad ffôn o Geraint i ddysgu fe. A dyna o le dath y perthynas dechrau. A beth yw hanes ti da Geraint? Pan o'n i'n ifanc, o'n i'n digon ffodus, o'n i'n weld dda chwarae pêl-droed. Ges i rwyddo gan clwb Everton pan o'n i'n schoolboy. A wedyn, o fanna, nes i gadael ysgol yn 16 a nes i rwyddo i Leicester City. A wedyn, nes i gwario ti 10 mlynedd yn chwarae yn y Welsh League wedyn, yng Nghymru. Wedyn nes i gorffa chwarae pêl-droed. O'n i jyst yn teimlo fel, o'n i angen bod yn dda neu rhywbeth arall. So nes i meddwl chwarae drums. Oedd y gwersi drums di mynd o fel awr o dysgu, fel 2 awr o just cael bach o chat, really. So nes i adeiladu cwpl o cregyn wedyn, a they just fel, na i cymryd rein a peintio nhw. Ges i nhw nôl. O'n nhw'n just yn anhygol. O'n i just methu credu faint mor dda nhw'n edrych. So wedyn, ath e esblygu o fanna. Beth yn union i chi wneud? Fel cwmni, dyn ni'n adeiladu cregyn, sef y drwm. So yn y mold nawr, dyma ble mae'r haen cyntaf matro lan. Dwi'n creu ton yn y pren. Dylwn ni clywed clic. There we are. Done it before. So nawr dwi'n gwybod mae'r haen na yn ffitio'n berffaith. Dwi'n adeiladu'r haen a'i lan yn y snare drums a'r bass drums lan i 15. A wedyn, mae'n troi mewn i hwn. Alle ti weld yr haen a'i fanna. Bydd hwn yn mynd i Geraint wedyn i beintio. Bach o sparkle yn fe. Mae dyn ni'r like a marble effect yma, ni wedi sort of perfeithio dros y flynyddoedd. Bach o trademark rei mewn ffordd. A dwi wedi drilo tyllau mewn hwn, a wedyn dwi angen rhoi aml y grag yn anno wedyn, lle mae'r croen yn eistedd. Roi'r cyledwydd anno, a wedyn ni gyda drwm sydd wedi gorffen wedyn. Ni yn yr UK Drum Show yn Lerpwl, a ni wedi penderfynu dod â stond yn lan fan hyn am y penwythnos. Mae degoedd o filoedd o bobl yn dod, a mae bron pawb yn chwarae drums. Just us two, yeah. Wow. So I make them and he makes them look pretty. Obviously mae pobl moyn clywed, sut mae peth yn swnio. Sy'n bach yn anodd gyda cannoedd o symbols o drums, ond beth sy'n tueddol digwydd yw, ar bob awr, am 15 munud, mae pawb jyst yn chwarae, a mae mor swnllyd. Ar ôl spel, mae llygaid fi yn dechrau mynd. Dylai fod pawb mynd yn dawel wedyn am 3/4 awr, ond dyw e ddim cweit yn gweithio. Pren yma'n dod o gas newydd. Breuddwyd oedd hwn, flynyddoedd yn ôl. Mae wedi cymryd 6 mlynedd i cyrraedd fan hyn. A'i bob fan hyn heddiw, mae'n rhoi bach o status fi'n meddwl i'r cwmni. Ni fan hyn, a ni'n gallu cystadlu gyda cwmnïoedd mawr sydd wedi bod o gwmpas am flynyddoedd. Chi'n rhoi'ch meddyliau at pethau, mae'n gallu aron at rhywbeth fel hwn. Bys ni ddim yn meddwl bys ni wedi cyrraedd yn hyn 6-7 mlynedd yn ôl. Mynd lawr i TV cael gwersi drums, ond mae wedi rhoi ni ffocws newydd a mae'n neis gweld lle mae pethau'n mynd.